Halo guys, pada kesempatan kali ini saya akan nge-review sepeda istri saya sendiri. Langsung aja kita masuk ke intro. Yeah, yeah. Seperti yang mata Anda lihat, yap, sepeda ini adalah Trek Marlin. No. Haha. Ini adalah Polygon Premier 5 2020 yang saya dekal full dengan warna Black Dove dan saya stiker dari band sepeda Trek. Ini aslinya Polygon Premier 5 2020 loh. Nggak percaya? Nih. Ini warna aslinya ya. Dan ini sepedanya pas udah saya dekal. Sepeda ini saya beli sekitar 1 tahun yang lalu. Tangan kedua sekitar 4.200.000 rupiah kalau nggak salah ya. Ya sekitar segitu. Tidak ada perubahan yang begitu berarti dari sepeda ini, hanya beberapa bagian saja yang saya ganti seperti handlebar dan stem. Yang mana handlebarnya saya ganti yang flat, copotan dari sepeda Clovis 6 saya. Karena tubuh istri saya yang agak kecil, jadi bersepedanya supaya lebih aerodinamis. Selain handlebar, yang saya ganti adalah kaset atau sprocket, yang mana asalnya itu rasio 11:36T, saya ganti dengan rasio 11:42T. Katanya biar kuat nanjak. Selebihnya masih standar pabrik semua ya, seperti RD dan FD menggunakan Shimano Acera M3000. Shifternya menggunakan Shimano Altus M2010 3x9 speed. Dan untuk sistem pengeremannya juga masih menggunakan standar pabrik, yakni menggunakan Tektro HD M275 hydraulic disc brake. Bagian forknya pun masih standar pabrik menggunakan fork Suntour XCM High-Low dengan travel 120 mm. Untuk saddle menggunakan NTT Void. Untuk bagian ban hanya ban depan yang saya ganti dari ukuran aslinya. Dari ukuran 27,5 x 225 saya naikin jadi 27,5 x 235. Dari produk Kenda yaitu Kenda Nevegal. Untuk ban belakangnya masih menggunakan ban standar pabriknya yaitu ban NTT Mist 27,5 x 225. Selera aja ya sebenarnya mau didekal atau enggak. Selain buat melindungi cat aslinya, you know lah kalau ibu-ibu goes apalagi belusukan gimana. Semua dibabat habis, nggak tahu batu atau ranting, pokoknya gas terus. By the way, sepeda ini berat banget loh. Jauh lebih berat dari sepeda saya. Kalau nggak salah beratnya itu 15 kg lebih. Padahal doi sering ikut mendaki sambil bawa sepeda. Mungkin emang strong kali ya. Hahaha. Oke, cukup sekian reviewnya. Semoga menghibur dan terima kasih karena udah mendengarkan ocehan saya. Sampai berjumpa lagi di review dan bike check berikutnya. Bye bye.